Oh, mo ti kado. Kouma ou'nn kone? Anfin, an pasan la, ena, mo pe tann bann dimoun lor sime pe dir, ena montir pe gagne. Mo'nn vinn isi. Ya, montir kado, vi ki montir li ase ser pou fer enn linet aster, mo'nn dir, mo vini, mo get enn kou. Non, premie fwa mo tann enn promosion koumsa, mo trouv sa li bon. Me eski ou ti krwar li vre? Mo pe krwar, me fode mo vinn la pou pli sir. Non, pa ti krwar. Non, non, mo dir, mo parti enn kou, mo gete si vre. Non, fode mo vini. Eski ou ena enn gran swa model? Enn ase variete model. Oui, j'ai eu. Ouais, le modèle que je voulais. Oui, bien sûr, akoz zoli kouler. Enn mov. Eski sa inn permet ou upgrade ou ver? Mo ti pran enn barem pli ba, me la mo pran inpe pli lao, parski mo trouv li, li vo lapenn. Ordinater, sa. Pour la télé, ordinateur et de tous les jours, enfin. Alor, satisfe? Me bien satisfe. Bien kontan, wi, mersi. Profesionel, kalite profesionel, vwala. So kalite bon, wi. So bann kalite bien bon e so montir bien solid tou. C'est très bien, ils sont bien professionnels. Merci. Promosion montir kado valab ziska epwizman di stok. Ou pa gagn letan dan lasemenn? Bonn nouvel! Magazin Eye to Eye Optical pe res ouver dan samdi de 9h30 a 3h tanto, ek dimans de 10h a 1h tanto. Ou kone ki ete sa? Roul dan Port Louis, relax, ek ou park kot ou anvi gratwitman. Profite, pa gagn souvan sa sans la. Eye to Eye Optical, lari Remy Ollier, Port Louis. Oh, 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 joyeux Noël à tous!